Helo, a chroeso I sesiwn fidrydd arall gyda fi, Elin Wyn Williams o Winning with AY. Blwydd anferth I mentoriaeth Rhondda Cynantaf am fy ngwahoddi go gyfer y sesiwn fidrydd heddi. Nare, y symudiad I ni mynd I ddysgu heddi yw reverse lunge. Nawr fi'n siŵr bod chi wedi clywed am lunges o'r blaen a dwi'n mynd I helpu chi I ddysgu sut I gyrraedd y nod yna heddi. O ddysgu sut I wneud reverse lunge a dwi'n addo I fod yma cam wrth gam. Sa'n mynd yn man iawn. Felly sticiwch gyda fi a fyddewch chi i'r brig yn y diwedd. Felly dwi'n mynd I godi ar fy nrhad a dwi'n mynd I symud yn ôl fel bod digon o le gyda ni heddi. Digon o le, hyfryd. Naya, reverse lunge. Mae yn mynd I fod yn gweithio'r coesau, felly gobeithio bod chi yn barod amdano ni heddi. Y quads, y hamstrings, y glutes, y calves, popeth yn gyfan gwbl yn y symudiad yma heddi. Nawr, beth dwi am ddangos I chi'n gyntaf yw dwi'n mynd I ddangos I chi sut I wneud reverse lunge. Mae popeth yn mynd I fynd yn ofnadw o dawel. Iawn, ond peidwch y poeni, di'r sŵn ddim wedi mynd yn yma. Fi moyn dangos I chi fel bod chi'n gallu ffocysu I weld sut I greu reverse lunge. Felly gwyliwch yn gyntaf os gwelwch yn dda. A dyna chi sŵn yn ôl, felly dyna ni y reverse lunge. Mae'n edrych yn anodd, ond fi'n siŵr y fyddwn ni'n cyrraedd y diwedd gyda'n gilydd. Nare, y camau. Chi'n mynd I ddechrau gyda'ch trad chi mewn un llinell bach hyfryd gyda'ch ysgwyddau chi. Iawn, tebyg iawn i'r squat. Felly chi yn mynd I ddechrau yn y llinell bach yma, iawn. Na chi'n mynd I gadw eich corff I fyny'n dal ac yn browd o sefyll yn dal hefyd. Nawr te, nesa, chi'n mynd I cymryd cam yn ôl. Nawr pan rydych chi'n cymryd y cam yn ôl, rydych chi dal yn sefyll I fyny'n syth, plygu'r coes flan a phlygu'r coes gefen, fel bod nhw'n creu rhyw fath o ongl sgwar. Felly fel chi'ch gweld mae'r coes blaen wedi plygu a'r coes nôl wedi plygu mewn siap ongl sgwar, cefen yn syth ac yna codi nôl I fyny. Na fel chi'ch gweld, dyw'r benglin cefen, iawn, dwi ddim yn cyffwrdd â'r llawr, mae just off y llawr ac yna nôl gyda'i gilydd. Felly just off y llawr a nôl gyda'i gilydd. Iawn, a mae popeth angen cael ei sicrhau bod nhw'n pwyntio syth ymlaen. Felly mae'r trad yn pwyntio syth ymlaen. Mae'r pengliniau yn pwyntio syth ymlaen. Felly dyn ni moyn neb yn mynd ffwrdd iawn, so ni moyn neb I gwmpan, ni moyn pawb I fod yn ddiogel ac I fwynhau y symudiad. Felly eto, chi'n cymryd cam yn ôl, penglin ddim yn cyffwrdd â'r llawr, edrych I fyny yn smart ac yna nôl gyda'i gilydd. Wedyn yr ail dro, rydych chi'n mynd ar gos arall yn ôl ac yna nôl gyda'i gilydd. A dyna sut I wneud y reverse lunge. Ffantastig chi'n wneud mor dda. Nawr beth dwi'n meddwl sy'n syniad da I wneud yw I ni greu 5 reverse lunge gyda'n gilydd. Felly ni'n mynd I ddechrau cos dde yn mynd nôl, wedyn y goes chwith, iawn, a fi newn I wneud un ar bob coes 5 yn gyfan gwbl. Gobeithio bod chi yn barod amdano. Felly, trad yn pwyntio syth ymlaen, pengliniau yn pwyntio syth ymlaen, sefyll I fyny'n smart ac yn browd, a dwi'n mynd I roi fy nwylo fan hyn I helpu gyda'r balans. Felly, ni'n mynd I fynd ar goes dde yn ôl gyntaf. 3, 2, 1, bant yn ni. Felly, ynadlu fewn ac ynadlu allan. Hyfryd, coes chwith, nadlu fewn ac ynadlu allan. Gret, rhif 3, ynadlu fewn ac ynadlu allan. Gret, rhif 4, ynadlu fewn ac ynadlu allan. Bron o fod na fi'n I droi i'r ochr, ynadlu fewn ac ynadlu allan. A dyna chi wedi dysgu sut I creu reverse lunge. Fi mor browd o chi. Ffantastig heddi eto.
Nare, fi yw Elin Williams ac os ydych chi am yn eilen i fi yw Elin Williams ar Instagram, Winning with EY ar Facebook, Twitter a LinkedIn. Ac wrth gwrs, os ys gyda chi unrhyw gwestiwn allai helpu chi gyda, fi ar winningwithey@gmail.com. Wel, fi mas o bwff. Fi'n i joio sydd gymaint i ddysgu sut i wneud reverse lunge a chi wedi wneud yn ffantastig. Mwynhewch gweddill eich diwrnod. Ta-ra!